Jotono lamsogo Kokbarak TV YouTube ni channel o, ang norokni logi tongo Gautam Tripura. Phaidi tinini kothomano nai naino. Tini kaisa kothoma kasai phaikha Dhalai jela Samno 49 nong kendroni wngwi Tipra Motha gono obosthan khaimani mampli kasai phaikha. O gono obosthano manjakha Tipra Mothani EM wngwi man gwnang Sir Ratanjoy Tripura. Sir Ratanjoy Tripura lukurokno kok kwcharkha, 70 bosor Tiprasarok buini bwsa bai phemlokjakmani, kusujakmani aro kwbangma khlaiwi satok pitok khaijakmani o salrok yoknani naimani sal tinini o sal. Aro kok kwcharkha Greater Tipraland eba Tipraland dabino twiwi Delhi o thangwi movement khainai Tiprasarokno khorang chubachu khainani nango hinwi bo sakha Sir Ratanjoy Tripura. Nainaidi mampli. Nugwi mankha 49 Samno Tipra Mothani twi dulmung bai jiga gonodorna achuk laijak. Iro chini hai manjak phaijak narwai okra wngwi Samno sub-zone chairman borok wngwi Sir Ratanjoy Tripura. Sir nok tini iro tamani bagwi achuk laikha? Chwng tini dirgho bosor chini je andolon, Tipraland ba Greater Tipraland manani bai chwng dirgho bosor songram khlailaio. Sei PUJC amol theke chwng Greater Tipraland manani bai, Tipraland, Greater Tipraland manani bai chwng songram khlailaio. Chwng tini iro je Samno elakani theke je Greater Tipraland bagwi chwng tini dhorna khlailaio. Karon chini Tripurani joto dol Delhi thangbaijak, Jantar Mantar o bo prai 2000 protinidhi thangwi bo bo tini dhorna khlai tongo. Chwngbo Samno elaka chwngbo tini dhorna achuklai tongo. Chwng jate dakti dakti no taratari no chini Greater Tipraland manthok, obo tini dhorna khlai, ebong rally khlai tongo. Hambai. Chwng Samno chairman kok sai baikha, tabuk phai manjak phaijak Block Committee Tipra Mothani borok gwnang President Sir Dilip Debbarma. Sir, tini suru Samno simi de achukjak naki sara Tripura rajyo achukjak? Kisa sai khwnadi sir. Tini 27 tarikh o chini Tripura rajyoni chini bubagrani netritwe, chini bubagrani twi bwkhai Delhi o 2000 kathori borok thangjak, machaya manwiya khaiwi, matwiya thangwi tabuk borok Delhi o dhorna khai tongo. Delhi o je dabi sanmani, a dabino twi chwng bo sara Tripura rajyo o joto jaga kona kona miyani simi tini jora gono obosthan achuklai tongo. Aboni log logi chwngbo tini 49 Samno ni Tipra Motha Block Committee ni wngwi chwngbo tini Samno block o chini manthaino, chini Greater Tipraland dabino twiwi kaisa memorandum rijak. A memorandum rimani bwkhak twi chwng tabuk Samno bazar mato gono obosthan achuklaijak. Chwng 70 bosor dhore chini Tripura hao bui bai sason khaijakha. O sasonni mukto wngnani bagwi chwng tini chini manthai ma sano. Chwng kwmai thangnani kasukha. Chini o kwmana naimanno chwng bahai khe rokha wngnai. Abono uansugwi bubagra Tiprasarokno thansa lama phunugwi tabuk thansa chwng. O thansani lamani bagwi tei chwng 49 Samno o chini manthaino chwng chirikhogwi sannani bagwi, chini manthaino ma rwnani bagwi abo chwng palkhai tini oro gono obosthan achukjak. Chwng tai bwswk thwngjak sinai Bangladesh ni ari chwng, Bihar Bangladesh ni ariya, Uttar Pradesh Bangladesh ni ariya, Punjab.